Buenos días, buenas tardes, buenas noches, aquí es STM. El lavarropa hace ruido turbina de avión. Cuando ustedes se encuentren con este ruido, es el famoso turbina de avión, es porque tiene problema en los rodamientos. O sea, hay que cambiar los dos rodamientos y el retorno. El famoso turbina de avión. Bueno, STM, buenas tardes, buenas noches, aquí es STM. Cualquier consulta, duda, me hablan. Si te gustó el video, dame un me gusta, suscríbete o haceme algún comentario. Gracias.